Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Emmanuel, nga iti agdama kat adda iti pagilyan nga Australia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas, ilingad naklaangan manang itinagan nga Emmanuel. May saak nga OFW nga iti agdama kat adda dito'y Australia. Sa nga pulon atawan ko ang trabaho iti day ti apagilyan, kat makunak anasaya at matinagbalin abunga ti panagsakripisyo, tadandanin agturpos ti kakaisuna nga anak ko. Amo ka makaibati iti adal ti pakasaritaak nang runa ita a Paskwa. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Hello Jessica, bakit? Kumusta kayon kanihana? Hello, Eman. Nasayaat kami mo ditoy. Adar aramida ni Hana a project di school. Si Kanay, kumusta ka mo tan? Kastoy, medyo nabannog. Ngam okay lang. Tapara kada kayo matiti anak tatar aramidak. Mabalin kada makasaritak ni Hana. Sige, mabit lang nga rod tayo ba? Ni, aday tamat kaya man. O masidagan ditoy. Oh, ato yan ti anak ta Eman. Kasarita mon. Hello, Daddy. Kumusta kan? Hello Hana, anak. Okay ak ditoy. Kumusta ti panagadal mo? Okay, mat Daddy. Nangato ka na yung grades ko. Kuma, nakawit ka, Daddy. Mayiliw kami unayan kan ka. Pasensya ka na, anak.
Amo ka na bayag basitan na jak nakaawid. Ngam aramidak daytoy para kada kayo kan ni mamim. Wen daddy, ngam ko ma, itapas kwa, makaawid ka, tapno kompleto tayo ita a Christmas. Amo ka na rigat isasaadan tayo tagin na dayo tayo kat nga rod anak. Ngam di ka agdanag. Bumawi akto kada kayo kan ni mamim. Maminsan laang mati Christmas, daddy. Makaawid ka kuma. Ngamin, umapalak ka dagiti ka adalak. Kompleto da tunggal Paskwa. Maawatan ka anak ko. Ngam jak may kari ang makaawid hak. Amo mo di trabaho ni dadim. Basta laglagi pa mga ipatpatag ka unay anak ko. Oray saan tayo nga kakadwa itapas ko. Alan anak, isublim nga rodan ka ni mamim ti cellphone. Takayat ko pa kasarita. I love you, Hana. Anak, apay asaan ka matagtagari? Ada ka di parikot mo? Pampanunutak namin ni Daddy, Mami. Kunakon kat. Nga maawatan ka anak ko. Iso na lang ang tarumbang matapanunutam no apay nga aday adayo ni Daddy mga agsaksakripisyo. Amo ka para kada tayo aramida ni Daddy. Ngam naman minsan, nagrigat kami na panunutan nga adayo ni Daddy nang ronan no kasti nga ada okasyon. Amok anak, nga masapul nga aganos ta para iti masakbayan tayo aramida ni Dadim. Kang ronaan na para ken ka, Hana. Umapalak namin kadagiti daddo maagagayam ko, Mami. Basta Christmas, kumpleto da. Sana kas kada tayo. Kasla saan tayo a pamilya? Anak, saan mo a panunutan dayta? Ti pamilya kat agtalinaad a pamilya. Uray adayo tayo iti tunggal maysa. Ngam anya ti ammom. Amangan no mapalubusan tumatlaang nga agawid ni Dadim. Amangan no kayat natalaang asorpresaan. Sapay ko, Mami. Talaga kayat ko nga da kumadito ni Daddy intun kaaldawan ti Paskwa. Basta, saan ka maawanan itinamnama anak ko? Ngam ikari, nga agbalintulat na naragsak ti Christmas, uray awan ni Dadim. Thank you, Mami. Sorry numalmal dayak. Okay lang anak. Ala, ingka maturugan tani, umadalaman ti rabii. Saan arumbang nga agpuypuyat ka, anak ko? Excited ako, Hana. Nagadutin man ka ni Jibalay minton Paskwa. Ken sumangpad dagiti ka kasinsin ko nga di probinsya. Sigurado akas lang to piyesta manin i Jibalay. Sika nga yan, ha? Anya ti plano yung ita Paskwa? Ijay kami laang balay ka ni Mami, Noel. Ha? Ala, apre naliday ka. Dandanin Christmas. Rumbang kumanaragsak ka. Tiyak namin na mo na makaawid itapas ko ni Daddy. Di, apay mo ta saan? Ado ka no tilapas da trabaho. Amumot nga day di abroad, saan ka di? Di ka kadipay lang na irwam? Di mo't ko na mga da talaga dagiti Paskwa nga awan ni Daddy? Nairwamak mo't kit din. Ngam ko ma, uray no kastila nga okasyon na makaawid ni Daddy. Anya tamom, amangan no kayat nakalaan nga sorpresaan ni Daddy. Kasla nagrigat mo't namin timang namnama, Noel. Amom, Hana, ura adayon ni Daddy. Masigurado ka patpatgan na kalaunay. Amok dayta, ngam sabali nga min no ada dito ni Daddy. Sa bagay. Ala, di ka nagliday. Kasi tinako-nakon. Anya tamom, amangan no dahito a Paskwa kat agawid ni Dadim.
Sapay la ko Manuel. Ay, naimbaglangan. Tadda ka amang palpalagan iti barukong ko. Hello Jessica, kumusta kayo ko ni Hana? Naimbag mo talakaawag ka manan. Okay laeng. Ngam ni Hana, naliday pay lang aging gaita. Manipod na udi pa nagsarita yung agama. Apay man na Amumot nga umadanin ti Paskwa. Talaga kayat nakamakadwa ti anak ta iti dayta nga aldaw. Oh, amok dayta. Ngam pasensya kayo na talaga. Amo mo ti trabaho ko dito itang runa ita. Talagang adutinas ka ni Aring Pasmi. No siya, maawatan ka. Tamukat nga ro ti sasaadam nita. Sana kas ka rin na makaawid ka. Ngam, nagrigat nga ro para iti anak ta. Amumatan. Adan nakam na. Iso nga amunan ti agbirok tunggal ka kastoy nga aldaw. Sana kasi di ubing pailaan nga okay laang nga uray awan ka iti dan nami. Amok dayta. Ay, talaga nagrigat mo't dayto para kanyak. Diyak kay tagkari. Nga maramidag ti amin. Barang mapalubusan akmat lang agbakasyon. Ay, sapay ko mga rod. Talaga aday tati tartari gagaya ni Hana. Jay makaawid ka kuma iti daytoy a Paskwa. Ulitak bakit? Diyak kay tagkari. Ngam kita noon niya ti maaramidak. Nagrigat ti sasaaden ti maysa nga OFW akas kanyak manang Emmy. Nang runa no adda sumangbay nga okasyon adyak makaawid. Dumagayam no dumadakkelan ken addan nakam dagiti anak. Kasla ko makanihan nga anak ko. Amunan ti makarik na itila dingit no jak makaawid. Nagdagsen arik naan manang. Ngam awan maaramidak. Nang runa kat istrikto ti pagtrab-trabahwak dito'y Australia. No maira na asaan ang mabalin ti agbakasyon kadagiti napapatag nga okasyon, akas iti Paskwa, talaga asaan ang mabalin. Ngamjak mapukpukawan iti namnama, takayat kumot at talaga ang makaden na ti aginak, iti umada ni idin a Paskwa. Ay, talagang agkakanatan dagiti mangga na sa miwo nga para Pasko. Sana na malapdan. Nagfailak man iti bakasyon ko iti trabaho. Sapay la ko mata mapalubusan ak nga agawid. Nakasapulan nagtrabaho ak iti 12 oras. Aramidag. Jaketa maupay ti anak ko. Narigat namin taag kari ang makaawid ak. No, sa anak mo't asigurado. Ado ngamin at talaga ti trabaho. No, kastya panawan. Ay. Masya anak pa ikit din ka ni Jessica. Kakaasi na mga ay-ayo ita anak mi. Kaskas di analiday lat na kanumot ni Hana. Tunggal malagip na nga mga nusana ka makaawid. Orayag to desisyon ti amami. Barang no mapalubusan akmot ni agawid para ito umadanin a Paskwa.
Ay, apay nga Jessica. Kanayo na mapaliiw ko nakalidliday di Hana nga apo ka. Ay, wan nga rod tatang. Nang rugi day ta itinaudya pa nagsarita da nga agama. Ah, apay aya. Kasano, namnamaan na makaawid ni Eman iti day ti Paskwa. Ngamsaan asigurado no mapalubusan ti asawak nga agawid. Ado ka no ngamin ti trabaho da, iso asaan na maikari ang makaawid. Ay, kasta talaga dagay ti obeng, Jessica. Marigatan da pa ila mga awat iti kakasta abanag. Hanggang nakarkaron anarigat para kan ni Emmanuel. Nang raw na no amuna analiday ti anak na. Wan nga rod tatang, ngam imbagak mo ta siya kung ti makaamoy ti anak mi. Tapno saan aday ta ti pampanunutan ni Eman. Amo ka nagrigat ti agmay-maysa, kan mayadayo iti pamilyana. Pudno day ta anak ko. No mabalhin, talaga saan akayat ni Eman ti umadayaw. Ngam sayang ti oportunidad no makapahan ka nagtrabaho iti balasiw tao. Iso nga ore agkad-kadirek na ti masakbayan yaw ti pinanunot na. Pudno day tatang. Ay, nagrigat mat ngamin ti biyag di ti pagilyan tayo. Ado ti saan ang makastrik iti trabaho. Iso atari gagayan da talaga ti makatagad iti abroad. Alakit kasaritam ana imbag di anak mo, Jessica, ah? Ambok amaawatan ng tumutlaang ti amin. Apay nakalidliday kalat ta. Dandanin ti Christmas. Dagiti daddo kay ayam ta, nagraragsak da. Naragsakak mo ta. Kasano naragsak ako nam? Kita man no. Kasla nakauno na ti pampanunutam. Paya takit kita ang dagiti agaya makaruba tayong obing. Noel, Apay nga min, Hana. may liwak ngamin na talagan ka ni Daddy. Ay, ni Tito Emmanuel manan? Talagan sa asaan ang makaawid ni Daddy inton Paskwa. Awan mo't ngamin ti bagbaga ni Mami. Isumot lagayam analiday ka manan. Hangam, anyatam mom, ang mga no kaya't nakalanga sorpresahan ni Dadim. Ang mga no kilata sa mga patinton aldaw ti Paskwa. Sapel ako matakas tangagpay so Noel. Jakon mang namnama. Kanjak mo ta nagdamdamag ka ni Mami. Basta ti panunutam, oras sana makaawid, kanayon nakapampanunutan ni Tito Emmanuel. Ngamin, napatag kaunay ka ni Dadim. Iso nga may kakit din, mapanta makay ayam, tapno mapunas ti panaglidliday mo. Hana, apay asaan ka pa nakaturog? Rabiin, anak ko. Mailiwak namin nunay ka ni Daddy, Mami. Talaga kayat ko ang makadwa ita Paskwa. Mailiw matunay kan ka ni Daddy, anak ko. Kanayon na nga ibagaday ta kanya. Nupot no mailiw kanyak. Apay nga rod asaan nga agawid. Nang runa ita Paskwa. Hana, maawatam ko mga agtrab-trabaho ni Dadim iti adayo. Sana kaslakan na nga agawid. Nang runa no adu ti trabaho da. Apay ngay dagiti daddo maakaklase kan gagayem ko. Makaawid mo dagiti Daddy da. Kas kumakan ni Kayla. Sigurado ka nung agawid ni Daddy na ita Paskwa. Saan nga min nga agpapada ti kasasaad dagiti adda iti abroad, anak ko. Iso ang masapol nga maawatan ta ni Dadim. Sana bale, tauray sana Paskwa, no makabakasyon, makaawid lata ditoy. Ita ko maapaskwa Mami.
San abale, ta ipatulod na kano tinapintas a regalo na ken ka. San importante kanyak ti regalo, mami? Tinapatag, ada dito ni daddy, tapno makita mo't dagiti gagayam ko, nga ada daddy kakadwak nga agpa-share inton Christmas. Ala, ikararagta day ta anak ko. Anya ti amuta, ang mga no adda milagro ang mapasamak kat mapalubusan ni daddy mga agawid. Kanayon mo't nga ikararag ko day ta ni Jesus, mami. Matlagayam. Urayam anak ko, no anya ti sungbat ni Jesus, iti ikarkararag mo kenkwana. Kanayon nga awagak ti asawa, bayat nga ururayag ti desisyon ti pagtrabtrabahwak, no mapalubusan ak nga agawid manang Emmy. Inaramid ko ti amin. Nagtrabaho ak, itinalablabas ngam ti oras ti trabaho, tapno malpas ko dagiti kasapulan nga ilepas ko, tapno makapagbakasyonak. Kanayon ko ako mustaan ti anak mi. Ngam kaskas di nga isulat ta ti ipadpadamag kanyak ti asawa. Analiday ti anak ko. Nagdagsan ti riknak iti day di agundaway manang. Numabalin la ko maatumayabakon, tapno makagtengak adagos di ta Pilipinas. Inaramid ko kuman. Nupay kasta, sa anak ang nagsardeng nga umawawag iti asawa. Hello Jessica, kumusta ni Hana? Kasmat lang iti sigud awan nagbaliwan na. Ngam di kagdanag, siyak ti makaam mo. Sapay ko mata mapalubusan na, tapno makaabot ak iti kaaldawan ti Pasko. Kanayon mi nga ikararagday ta, Eman. Manipod kasta ti jarta anak ta, jakod makatorturog. Kanayan na mapanunot ko ni Hana. No kasano ti panagregat na nga agawid ako ma. Nakarkaro pa'y kanyak. Kailiw kayo unayin iti anak ta. Kailiw da kamot unayon. Madanagan nga rod ni tatang tunggal makitkita na ti apo ko na amalmalday. Iso asaan tayo nga agsardang. Ikararag tayo asapay ko mata makaawid ka madlaang, Eman. Wan nga rod Jessica. Tani, talagang umadalin ti Pasko. Kaya't kayo mo't kumama ka din na iti daytang aldaw. Wan gayam. Kasarita nakano ti boss ko. Sapay la kumaa, tapos itibo ti resulta ti in-file ko a bakasyon, tapno makaawid hak. Iyawag ko adagos kan ka, no anyaman ti banagan ti pagsaritaan mi iti boss ko. Ang iti madamag, Jessica. Nakasaritam ka din ni Eman. Wen tatang, nagsarita kamin. Kaawawag namanan itaylaan, kat naimbag adamag. Ha? Makahawid ni Eman, tatang. Ay na, nagsaya aton ngay anak ko. Ay kamaudyanan na. Matungpal mo't lang ang titartari kagayan ni Hana. Wen nga rod tatang. Nga jak pa'y kayat nga ibaga ka ni Hana. Kayat ko ama sorpresa iti idadatang ni Eman. Ay wala. Ay nakasla makit-kita kung ti kinaragsak ni Hana inton makita na ti amana. Wan nga rod tatang.
Kaslaak na ikatan iti siit iti barukong ko. Idi imbaga ni Eman ang napalubusan nga agawid dito Pilipinas. Mala, ay kagsagaan na tayo ngarda. Di saan makadlaw ni Hana, anak ko? Tatang, talaga akasta ti Aramida. Tuya balay, tay na turong. Anak, anya ti kayat mo ang maisagana into Noche Buena? Ore niya, mami. Awan mo ti kayat ko. Sigurado ka? O reji spaghetti wenno di hamon a paborito? Takayo latan ti makaam mo, mami. Apoy kasla awan ganas mo anak ko. Umadanin ti Paskwa. Mangmangag mo mat siguro ti maipatpatangatang iti radyo ti Kaaruba. Iso nga ibaga mo no anya ti kayat mo, tapno iso ti maisagana a pagsasangwan tayon to. Ore anya ti may sagana, mami. Kurang lata. Taawan mo't ni daddy. Maawatan ka, Hana. Ngamdi ka kumamaawanan iti namnama. Talaga siguro asan ang makaawid ni daddy. Paskwanton, ngamawan pa'y damag no agawid wenno saan. Mala, saanan aday tati panunutam? Saan abalit adda kami mat ka ni Lolom? Saan ka di? Apay, saan ka naragsak? No da kami ka ni Lolom ti kaduam inton Paskwa? Naragsakak mat, mami. Ngam, may mayat ko ma, no adda ni daddy. Sang ita puso, ala kobrador, agkutik-kutik ka. Di ka tumugaw, ngem tumakder ka. Tawatem tait den danana. Nakatulog, agmurmuray ka. Anya nga iti matamag, Jessica. 24 itan ti mabilang iti Disyembre. Bisperasan ti Paskwa. Agkakanatan dagiti samiwang apang Paskwa. Kano ngay asumangpot ni Emmanuel? Ita nga aldaw di sangpot na tatang. Ngam saanan ang nagpasukon iji airport, tapno saan ka no ang makadlaw ni Hana. Apag husto a sumangpot dito'y lugar tayo into Noche Buena. Ay na! Naimbagla ang tanapalubusan nga agawid. Sigurado ang maragsakan to unay-unay ni Hana. Sigurado day tatatang. Kaya't ngamin a sorpresaan ni Eman di anak na. Di na pa'y ngamin masigurado idi no makaawid. Isumaawan na dakdakamat na kanihana. Talaga nga kagamaan na. Tadi na kaya't amapaay. Wano maupay di apaw. Sapay tonggal malagip na ti ama na kat saan na matagtagaray. Kasla kanayaw na maimay-mayan. Saan itan tatang? Nang runak at matungpalan tikid daw na makaawid ti ama na. Ay, anya ayat ti maisagana, tatulungan ka na anak ko. Sige man nga rod tatang. Amin a paborito ni Hana. Iso ti impaisagana ti amana para iti Noche Buena. Alang nga rod, rogyantan anak ko. Tapno nakasaganan ton ti amin, sakbay adumtang ti Noche Buena, kanti isa sangpat ni Emmanuel. Di ka mag-Diyos tiyag nina. Tata panggep ni nga umay tuwag pidua. Umay kam tumanen kada kay makipaskwa.
ket sapay iti Dios tadi kay maumuma. Paskwa nagasal. Hana anak, nakasaganan ti makan a pagsasangwan tayo into Noche Buena. Apaman nga agalas 12 iti nga trabii, rugyan tayo ti agselebrar. Mami, Amok ti pampanunutem, talaga kayat mo ang makadwa itapas ko ni Dadim. pudno dayta mami. Kaano nga tayo mapasamak manan dayta? Kasimot ni daddy nga agmay-may sa ijadayo. Pudno ta ko nam anak ko. Naimbag ka data, taadata adwa ditoy, kan adapay ni Lolom. Iso arumbang anaragsak kalata. Mami, adag tuk-tuk-tuk. Asino nga to dayta? Ada ka din namaan nyo abisita tayo ita? Ni, awan mo anak ko. Ni apo mo lang ti kadwata inton madamdama. Sige, sikanti mapan manglukat, Hana. Wan mami. Paskwa pasan paken ket nagasumisen talad aldaw anak nuan ragpasan lapuno nase. Hello, anak. Ha? Daddy? Da kayo ka din agpaiso? Wan anak ko. Siyak ba ito eh? Ni Dadim. Daddy! Adyaman nakta nakasangpot ka. Paunaga mo ni Dadim anak ko. Sigurado ang nabanog day tayo iti biyahe. Umay kan, Daddy! Umunag kan! Umay kan! Lapuno sen takararo ragsak nagpayduma taita ketal daw ti Paskwa. Mami, kapaya kaslasan ka naklat ang nakakita ka ni Daddy itay? Ha? Kinapudno na Hana, anak. Amo ni mami masumangputa kita. Ngam kinunsabos ko adi na ibagbagakin ka takayat ka sorpresain. Pudno ti kinuna ni Dadim anak ko. Nagsaur ka, Mami? Kasta unay tiliday ko, tati amok, uray anya ti aramidek, saan ang makaawid itapas ko ni Daddy? Ngam adda akon, anak. Kat kompleto tayo namang celebrar iti Noche Buena. Agyaman nak, Daddy? Putpatgan kayo unay ka ni Mami. Patpatgan ka mo't unay, anak. Ala, agi na nakapay eman. Amok anabanog ka iti biyahe. Ay na Jessica, napunas amin na bannog ko, apaman ang nakita kayong agina. Nakaragragsakak launay, bakit? Kasta kami mat eman. May samananday to'y akararagsakan a Paskwami nga agina. Apo. Gusto ti ko na ni Mami, Daddy. Mamati ak, anak. Iso nga ipapas tayo tag-celebrar iti dayting okasyon. Celebraran tayo tipan na kaya nakti Mesyas. Basit ket agpanayon ka no ato ag Diyos tiyagina ka alanana di mo ka dibilbilan perdisyon tay papaskwang no di kanton masupapakan Pinto Diyos ti pagurayan.
mapukawan akon idi itinamnama manang Emmy. Ngam gapo itinalaos a panagtalag ko iti na Marswa, nakaawid ak iti aginak dita Pilipinas, iti mismo a bisperas ti Paskwa. Sangsang kamay sa kami nga rod anang selebrar iti pannakayanak ti Mesyas. Saan napulos nga impagarup ni Hana a makaawidak. Tauray siya, katjak sigurado no mapalubusan ak idi nga agawid, wenno saan. Iso na palaos ti panagyaman ko iti Diyos, tanapatgan tikid daw ko. Amo ka narigat at talaga ti sasaaden dagiti OFW akas kanyak. Tasaan nga amin a Paskwa ket makaawid da. Tapno selebraran da ti Paskwa akadenada ti pamilyada. Ti Paskwa ket panawen ti panagpipinnateg ken panagdadanggay ti tunggal kameng ti pamilya. Iso ang nalaos akin naliday ti marikna, no saan kami amaikan iti gundaway, amakaden na ti pamilyami, iti kakasta nga okasyon. Iso ano maipaayan tayo iti gundaway, agyaman tayo iti Diyos, ta saan nga amin kat makapasar ti kastoy. Daytoy ti pakasarita akmanang, to'y pagayam mo, Emmanuel. Pagayam ko nga Emmanuel, iti damo apasat ti surat mo, talaga amalidayanak, nang runa kat tarigagayan unay ti anak yu amakadenada ka iti aldaw ti Paskwa. Ngam saan ka naawanan iti namnama akas iti kunam, kat nakarkaro ket di apinatibker mo ti pamatim iti Diyos. Inaramid mo ti amin, tapno mapatgam ti kiddaw ti kakaisuna nga anak yu. Husto ti kunam pagayam ko, adu kadagiti adda iti sabali a pagilyan ti makapaspasar iti kastoy. Ti saan da maikan iti gundaway, tapno makadenada ti pamilyada iti kasta nga okasyon. Kat saludo ak kada kayo, takabailan nyo nga ibturan ti amin, tapno maipaayan nyo iti nasaya at amasakbayan dagiti anak yo, ken ti pamilyayo. Sapay kuma ta ipaayan nakapay ti Diyos, iti tibker ti pakinakam ken kirad, tapno matungpal ti arapaap mo, anasaliwanwan a panagbiag para iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Carpio, Manipod, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas na. Sakbay ti amin manang, kayat kumanpay akablaawan ti amin itinaragsak a Paskwa, ken narangpaya a baro atawan. Awagan naklatan iti Carpio manang, naipasngay ken dimakkelak dito'y Ilocos Norte. Maysa akmet kadagiti naayat adumdumngeg kadagiti padas, a maipatpatangatang dito'y YouTube channel yo. Diyak ibain nga ibaga nga kakaubingak tinagdengdengag iti daytoy a drama, nang runa idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. Di makkelak analoko manang, pasig asakit ti ulo ti impapaay ko kadagiti naganak kanyak, aging gaan nga asawa ken naaddaanak iti anak. Imot kulatta ti kinaloko ken kaaddat bisyo. Sapay lako mamanang tamapili met a maidrama to'y padas ko, anam na maek a makaibati itinabalitukan nga adal, kadagiti padak anaayat adumdumngeg. Silya! Lokatan tiro itaw na! Itay ba lang tok-tok-tokak ng di mo matlay lokat diri daw. Silya! No di mo ba ilay lokat diri daw,
tarang ko na ito, sa oray madadal, buwisit ka. Ada kagayaman, Karpyo. Anay ko, apay nagkabil kang ilakay. Damag yung pailan. Nagtangan ako nagtok-tok-tok dito yung nagbayag ka mangilukat itiray daw. Kaya mo, talugupan ka. Ha? Saan lakay? Maasi ka. No di mo kahit nabulbulwan ka. Agalib tak ka. Pasensya kan, Karpyo. Nakaturog ak ngamin ang ururay kan ka. Dahil tangat ka, mom. Timat maturog. Makapawan kay tiganas. Pwes, tiket ditigas. Choya pa nagbiyag. Nanang, apekas lalimitan ba'y tapingping mo? Ha? Kasta ay anak? Wan nanang, madlaw alimitan mo? Kwa? Di mo latan ikaskaso daytoy anak ko. Awan anyaman na daytoy. Ina pa nakakadimanan ni tatang kat kinabil na ka? Ha? Anak, di mo latan ikaskaso daytoy kunak lang arudan. Awan anyaman na daytoy. Nabartak ka di manan ni tatang asimang pati di rabi eh? Saanan abaro day taabanag anak ko. Iso adi mo latan ikaskaso. Anyamot tan ni tatang? Kaano nga tangag baliw? Ha? Sapay umadani manan ti Christmas nanang. Oray ti panagbaliw la ko man ni tatang ti isagot na kadata. Boying. No apay mo't nga min anaglay nga ginom ni tatang. Naimbag ko man no saan anauyong no nakainom. Kuma, inton Christmas sa kasangay ni Jesus, agbaliw mo't ni tatang. Iti kasta, Merry mo't ti Christmas tayo nga oray na awan ti makan na may sagana nanang. Una yan ti kasta pa nagsasaom anak. Madlaw ananakam ka nga uray naganos ka pailaan. Sapay la ko ma, tauray no kaste ni tatang mo. Raumam latawan, di mo suksukiran. Nanang, nga may karkararag ko kan ni Jesus nga agbaliw ko man ni tatang. Iti kasta, meron to na kanayon ti Christmas tayo. Na berting lakay, konsumisyon at talaga di anak ta. Apay aya, nati kahit mo asawan, Milay. Di magasak ije balay da itay. Taimbingayak ida itinagatang ko alamos ije talipapa. Piala pang ramanan da kunak taka isang sanglad ngamen. Nakasaritak di manugang ta. Kat uray pa'y kasano ti panangilibak na saan ang mailimod a kinabil manan dyan na laeng nga anak mo. Anya, ay una yan ni Karpia. Nakasing-singpot ni Celia nga asawa ng kabilin na parang. Day tangarod ka, di namasyan ka ni Celia. Nakakaasi lang arudan ang mga saksakan iti panagadal di kakaiso ng anak da. Ngamkas di pala ti aramid mat da di akarpyaw. Oo, naimot kami na naya. Apoy nga tangamin aya, adi pala nagbaliw ni Karpia. Lumakayan.
Dakkel pa yun ni Boeing nga po ko ta. Gamisulat sa nga isang taramid na. Nakon amon. Hay na, nusyak lang ata ni Celia. Ang mga nusin ina akong duldog alalaki. Ay unay kamatan milang. Nalabos mo't day ka pa nagsasaaw. Anya nalabas. Jaramid ni Carpio tinalabas. Huy, sugsugak la kumaitayan ni Celia ka. Anya sugsugam? Unay kan, anya kahit mo asawag. Sugsugak kumapumadaw dalangan nga agina iti din na ni Carpio. Anya, si kamot abakbakitan. Sana rumbang ni kastapang panunutam. Di rumbang kumakit simpaan tadang itagasawa. Tapnusan nga agtinag iti sina ti estado da. Anya simpaan. No kabutang bunto pa putut mo. Sankit din. No talaga di mo kabutang putut mo. Alaman nga ron. Kasarita man. Kat ibagam kan kuan abaliwan nan tinagalas nga ugali na. Tuya balay, tay na. Ne, agpat-patukaran iti sa miwo nga pang Pasko ni Parenggaw. Mangagngaging kat ito'y ayan ko ti panagpatukar na. Mayat na ito Kaya tasawon ti kasya panagpatukar na at damanin pakiinuman. Apag isong arod ta ni. Marik nakakasla na magaanan ti karabukob ko. Masapol ang mapaayusan ng itinasangar. Isa ito may mingak pasit. Inton makakita kiti napinta sa tiyempo. Papanak ti tayan da Parenggaw. Tayo makisukmaw. Uray no may maysa, no papel di bangko. Ngem uray, no kunami dayto. Di metiso tayo Malaksid anaturpeak, jak pa'y maliklikan ti aginuman ng Emmy. Kat no daytay nalaukanen iti nasanger ti darak, pasaray kanayon meten anapudot ti ulok. No adda dagiti jak magustuhan iti masabat ko, wenno iti asino man iti lugar mi, pambaraklatan ti makiriri, kat no awan mo ti mairana mapagtripak, ni Celia nga asawak ti kakaasi apang ipapasak iti luksaw ko. Jakman amo manang ngam no apay mat ngamin akas jay ti ugalik. Aklunak nga dadagiti gundaway ama pampanunot ko no husto mat lang atawan no saan ti aramid ko. Ngam ad-adda aruming baw ti jak panangikan kano iti naalas nga ugali ken kababalin ko. Ket iti daydi nga umadani ti Paskwa. Umadanin ti Paskwa. Anyan tungay ti sagaan na tayo. Nay, apay nga asyak ti pagdamagam. Damagam iti inama, durbab. Ha? Pagkunkunam kanyak.
Aday lamlam mong ko asagana mabalin ko nga erwar no dumtang ti Pasko nga ibagbagam. Ni tatang mo't. Siyempre, no Pasko, kasangay ni Jesus. Masapul nga agsagana tayo. Oh, Jesus tarupam. Ha? Hoy buyeng, aday wanak man Di nakdagulitan ta mga numaluksawak at ibitin ka pa ijipon ti bayabas. Ha? Apay ngay tatang? Pumanaw kan ko naklangarudan. Agsaw ka pa ilaan. Pumanaw kan sakbi ang maluksawak kan ka, boyeng. Agmano ak tatang. Nay, sa kamot gayam sa balasang kao. Kasan nakatidyaw sa balasang kao. Umay ka, sumber ka. Kadwak ni Boying tatang. Ha? Ngam nakita na tay kaayayam na kaaroba yung ubing no day tay umay ditoy. Kastaya, balababang pa ilang araw na makayayam ni Boyay. Sumber ka balasang kao. Agyaman lak tatang. Nakaumay kayumot nga gina. Itaman pa Tatang, ipakaasik ko mga umyan pala ni Boying dito balayo inton rabi. Ha? Nay, apay salya. At nakadi na pasamak. Ningamin karpyo tatang. Inungtan nakit din ti anak mi. Sakat nagalas tinagaon iti bibig na. Anya? Apay naman. Anyat baso ni Boyay. Awan mo tatang. Damdamagan na laang no anya ti maisagana inton Pasko. Ngam nakapungtot kit din. Ay, na ni Carpio. Apay kaya kasday siya naramid na. Diyak amukan ko na tatang. Da kami ko mga aginati umyan ditoy. Ngam amkak nga ad-ada nga agpungtot ni Carpio no kasta ti aramidak. Ay, balasang kao. Amok nga awan laang ka ni Boying tikas di nga inaramid ti amana kan kuana. Ngam irikrik na ak ti anak mi tatang. Ay, katura sino nga ina Talaga ang masayang tirik na nagapoy ti kasday ang napasamak. Ang nalakit din ayan ni Carpio. Laklakayan ng saan latang agnaknakam. Uwan nga rod tatang. Ngam no ti apu ko yu ti makangag itim bagayo. Sigurado nga ibagana nga agbaliw tumutla ang ti amana. Tada itakano ti kanayon nga ikararag na. Nang runa ita nga umadanin ti Pasko. Andiyan, nagnakaman nga ubing ni Boyay. Talaga tatang. Isodyak mat maawatan no daduma ni Carpio. Jak amo no niya launa iti pagpupudutan na. Boyeng apaw. Anya tararamidam dito ayan titawa. Sapay nasipngutan. Imdengak di may patpatukar di takaro ba, Lola? Ti samiwang ti Pasko Win, Lola. Nagmet itirik na no makangkang iti samiwang ti Pasko. Talaga nga men, adag iti ubeng akasken ka. Tinakaisang ratan ti Pasko, apok. Kasta ka di, Lola? Wun apo. Ti Pasko amang ipasibundaag iti pandakaipas nga iti Mesyas. Kat espesyal a panawon para kada kayo nga ubeng. Nakaragragsak nga rod no Pasko, Lola.
Ken marik nakakanayon anaragsakak tunggal dumteng ti Paskwa. Ay, kasta ka di apok. Un lola, namin, no Paskwa, naragsak ti amin. Ore nga rudsak lola, ore awan tinay masasagana mi no Paskwa, maragsakan naklata, nang runa no kadinakdanan ng kantatang ko. Ay, anyan. Nagmayatan adengdenggan ti ibagbagam, apo. Ay, haun kayam. Kaguram ka din ni tatang mo, apo. Ni, saan lola? Apay ko makagurak. Una, tamalaksid ama martet lang arudan. Nakauyuyong pay. Naalas ti ugali na. Kasi lang ni tatang, ngam nasingpet day jay lola. Ha? Nasingpalt para ken ka di amam. Un lola, ngamin, tatang ko day jay. Iso nasingpet. Ay un lola, ada ka di pangusaran nyo kadagiti nakatambak abutilya iji likod ti palayo? Ay, awan apok. Saan na maaramat na gijay? Insimpak laang ijay tapno saan kat ngagkaiwara iti arubayan. Eh, lola, mabalin ka di ako kwaklangan dagi abuti. Nay, pangananwam nga idagijay apo. Inakila ko di agat-gatang kadagiti butilya kanda na pagiwarnak lola. Dati paglakwak, itad ko kun ni nanang, tainayon na iti gatang na iti sagana mi hamakaninton Paskwa. Ha? Un lola, isong itapay lang, agyaman akong kada kayo. Basta kukwak dagajay na butilya lola ha, kukwakon. Kawaten kaiten ni nana lubasin ang panayunan. Boyeng, umay ka man tamasayan lak. Nagsakit ti bukot ko. Boyeng! Ti Diyas king aubigan ta sana sumungsungbat. Boyeng! Awan ni Boying. Ah, Impang ko itay aldaw ijay ang datatang. Tay pay lang nga umiyan. anya? Apa yung umiyan na jay? Itanyaga po. Nasaysaya aton nga umyan pay la ijay ita arabii. Ngam ti iramraman mo kit din apagpupudutan nga uray awan mo't basol na. Na. Hoy, babae. Anya man hindi nga drama ma? Saan a drama ti ibagbagak karpyo? Ibukbuk silak lang tiriknak. Irikrik na ak di anak tatak no amom. Hindi ka man nagpalpalikaw. Tsak maawatan di bagbagam. Ti amom siguro, gadjak nang ngagdagit imbagbagam iti anak ta itay bigat. Ah, Siyak tinasakitan ka dagit imbagbagam. Iti wagas ti panakisaritam iti anak ta. ano lamin? Apay ay akas ta kakarpyo. Kaslawad patagkan ka di anak ta. Saan ka kadipay la kontento asyak ti pagpapasam apas pasakitan? No adda di mo magustuhan, tairaman mo pay laang ni Boying. Sumardang kanselya. May sa. Tsaka muno niya ti Jack may karkaro kan kakarpyo. Dua! Sumardang kang tamang ano, bulbulwon ka no, di ka pala sumardang. Huston, salya!
nailaksid ti kinaalas ti ugalik manang Emmy. Nagtalinaed aman nakaawat ken manang ipateg ni Celia nga asawa. Uray pay nga tamasansan ang makabil ko, tartari patwen naklatta. Saan pulos ang makalipat iti obligasyon na kas asawa. Gaputa sumagmamanula nga aldaw idin kat sumangbayan ti Paskwa, danda ni inaldaw nga adain nakpakisukmunan, iso amasansan mo't idi nga agawidak anabartek. Kas iti sigod, asikaswan naklata ti asawa, kagidan ti panangikagumaan na amangged, tapno adda paggatang mi kadagiti masapsapul mi. Ni boying mat nga anak mi, kastoy ti aramidan na. Nagadun dagita inyornos mo abot botelya, boying. Nanang, inakila ko dagitay dayan kagat-gatang iti botilya. Ha? Di mapaglakwak, itad kuntukon ka nanang. Tainayan mo iti paggatang tayo iti sagana inton bispiras ti panakayanak ni Jesus. Anya? Amok ngawan kwarta nga itid ka ni tatang, nanang. Iso na panunot ko ti agor nung kadagiti botilya nga ilakok to. Ay, una yun, boying anak ko. Nakanaknakam ka. Makaparagsak ti kastadyar mo. Ha? Makaparagsak ko nam nanang. Nung kasla makasangit ka, met. Apa yan? Awan anak. Diyak lamalapdan ti bagik. Matignay ti rikna. Gapo iti kasta nga ibagbaga ken aramidam. Di ka nga ro din nagladingit, nanang. Nang runak at manulang aldawan, Paskwan. Masapula na ragsak tayo amin. Saan ka di? Uwan, boying. Husto day ta nga imbagam. Ayun, nanang. Rimwar ka din ni tatang? Uwan, anak. Sigurado anapan man nakiinuman di amam. No jak agbidot, napan ija ayan dakarding. Ta ija mo ti masansan amapan napakiinuman. Kasta ka di? Ay, sigurado nga ti pakairanuda ki Jay, nanang. Ha? Agpakada ka, tama panak ijay. Sigurado nga ti basyo abutilyo ijay. Ta nagiinom da tatang ijay. Anya, ang mga no makita na ka ijay ti amam. Ang mga no agungat tumanan. Di kagdanag, nanang. Sa anak nagpakpakita kan ni tatang. Kan may sa, kaklasik mo't ni Tonton nga anak dangkal karding. Kampay idi, iso ti gagarag ijay. Pambarak mo't ti mga lakadag iti basya butilya ti naginuman da tatang. Si kaman pala ti mapan mangitulod iti inlasin kun nga ipadigo kada Celia pangrabyanda. Sa parko pa'y ngamin nga idalimanak dagiti inaramat ko itay. Apay, nakaluto kan ay iti pangrabyan milay. Kunay, agalas 5 na iti malam. Sinapak ti nagluto, tadi pa iso nga si kasuk intun madamdama. Kastaya, bala, isaganam nga roda intay nak itulod iti balay da. Naisaganan day talamang imutan amang ipanti aramidam. Kastaya, musiki, ingkalaan nga roda ta inak itulod. Ala, mabitlaang. Bumangon ka nga roditan, saan kat aday ta nakauldaglattan di ta supatyar aramidam. Mun ka day, nakatungay bagbagam. Isarang mo ta nagiladak dito sa pakas? Na,
Anya nga italaang nga ibagbagam mo. Ah. Kat no kadarato, no awad di kukuam, nakauldag kalatad di tasupa. Adto, timapan mo itulod, di balay da Celia. Buti nga rin bilang sa mapanakaw. Anda di kunam Celia? Nakitaan ni Buying tatang, tanapan ije pagin-inuman da karpyo. Anya? Ay, por Diyos na ije nga ubingain. Anya taramitin na ijay. Apa na pan ijay? Ang mga nung makita di ama na, ay sigurado kabilin ni Carpio di anak na. Day tangarod ka tatang, itay pingaururayak ngam di mo't laagawi dun. Amkak nga amangan no nasiputan ni Carpio ti kaada ije ni Buying, kat no anyan ti inaramid na. Ay, tinasayat pala sang kao sa akong timapan. Pala, alaam to yung padigo ni nanang yaw. Ta sa akong timapan, mang suknal kang ni Buying. Ta makan kitinuan niya mo ng taramidin kan ni Carpio no si kati makita na ijay. Sige nga rin tatang, pangaasiyo, tadiyo itulok adang ran na ti anak mi. Ay, talaga saan pala sang kao? Sa akong timakalaban na no aramidin na dita. Tsak lagi di itulok adang ran na ni Buying. Nay, apa yung kakadwa? Nagdodumog kayo matamin na nitilamisaan. Mano pala, buti ti arak tinatumba tayo. Nagkapoy kayo matain na pod na nabartag kayo. Tagaykit din. Saan kayo nga gimba bartag? Tagayan! Nay, talagang sana patumbak amin ang nagato'y kasangsangok nga gininom. Ayaw na yan. Nagkakabsot mo ito niya ginumdag ito. Awan mo't lagayam kabalanda kanya. Pasig na mo't gayam. Ne. At tao iti dayta banda. Sino nga ta? Aguray kam. Kasla kabisadok din ang kwati mo ka. Di ta banda tinagtaodan na. Aginayad ka mapandita. Tsaka padpadlaw. Tanapod no ti atap ko ni Buying dita. Makaraman kanyak di jas kay nga ubek. Aginayad ka mapan iti dita banda. Sandak langit di amadlaw. Ta medyo napigsa ti may patpatukar sa miwa nga para iti Pasko. Aginayad ang kamapan iti dayta banda. Pag iso dito nakalingidak. Sumiri pakmantap no makita no asi. Aramidin ito'y Buying. Di magmut ni tatang. Oray klamalpas nga ginumda tatang ko, lolo. Kung nakatupay ka. Jak nagbido. Talaga ani Buying tinadlaw ko. Isumabay ka. Apay nga da dito ni tatang. Kadwa na pa ni Boy. Paiman, danggak man, ti saritaan da. Di ba siya tibote, ano ginumanda tatang, lolo? Day, hindi taramidum ay kadag iti basyo ti buti ti anak ka na ginumanda. Isupay mainayon ito runong ngailakon to. Iti nga yan, tagat-gatang kadag iti putilya, lolo. Tapno to may gatang iti pag natsibuya namin.
Saan mo Anya ka din, ti. Ipagpaga ni Boy. Naginuban na tatang ba? Umay kakit tayo na apaw. Pumanaw tandi tao eh. Sayang mo't lolo. May Isupay. amon kunak mo. Ala, umay kan. Darasam tamangan lumakadlaw pa si amam. Darasam apaw. Ano dyan baga ni Boy nga anak ko? Ala, nakano dagiti basyo abutilya tinaginuman mi iti arak. Tapno ila ako na. Iti kasta kat adam ay gatang iti sagana para iti Pasko. Anyan day jay anay sawang ti anak ko. Una yan ti kastyang yung pagana. Una yan. Pasko na naman. Nanang, tantan ni na alas 12 iti nga trabi. Nga mapininyawan pa ilang ni tatang. Baybay amon boying anak. Datalatan ti mangrambak iti Paskwa. Datalatan ado ti agdanggay amangan kadagiti na bailan ta aginatang asagana para ita Paskwa. Anya? Ngam sayang mat nanang. Sana maramanan ni tatang dagiti nagatang nga sagana. Kan saan tayong magkakadwa mangrambak iti pan nakaipas ngayon ni Jesus? Sana bali anak. Ti importante. Ha? Nanang, adan ni tatang. Agyaman na ito nakasambutak pa eh. Celia, bakit? Boying anak. Wen nga rod tatang, nakasambot ka. Apag isong agalas 12 ni titang nga trabi. Paskuan tatang. Merry Christmas tatang. Merry Christmas mo't yun ka anak ko. Celia, bakit? Merry Christmas. Ay, wow! Inagkan na ka ni tatang nanang. Merry Christmas mo't kan ka, Carpio. Celia, bakit? Boying anak ko. Amok nga doon tinagbasulan ka nagkuranga kada kayo. Tatang? Carpio? Ngam gapuman lay tipan na kay anak ni Jesus. Gapoy ti Paskwa. Kidawak nga ikandak ko may ti may sapay akong daway. Kaya't ko nga ipakita kada kayo ang nagbaaliwakon. Tatang? Pakawanin nak Celia. Ikarik nga agbaliwakon. Agbalin ako na responsable. Awan man ti may sagot ko kada kayo ang material abanag ita Paskwa. Ikarik matitibatog ko alangit. Ang mamimpinsanan at alikodak ti kina-irresponsablek. Ti kinaalas ti ugalik. Ikarik da ita kada kayong agina. Merry Christmas kada kayo. Merry Christmas, Pat. Carpio. Merry Christmas tatang. Nanang, Merry Christmas. Muno anya apan nakabalin tinang balkot iti kinataok iti daydi a Paskwama ng Emmy. Basta ti jak malipatan ket ti kanayon akas laagal langugan iti lapayag ko. Ket tinangeg ko nga imbaga ti anak ko, idi nasiputak ida ken ni tatang iti asideg ti pakiin-inumak. Kaya rigak idi tinadigos iti nalamiis adanom, apaman anangeg ko ti imbaga ti anak ko. Idi damo impagarup ko no na ba inanak itinangeg ko idi.
Impagarup ko no na konsensyaak, ngam saan gayam, tati kinapudno, nakaamirisak manang. Naamiris ko dagiti bidot ken nagkurkurangak kadagiti aginak. Isu nga ingkarik iti bagik, amasapul nga agbaliwakon, tapno masulnitak ti amin a nagkurangak. Kat aramida kon iti kabiitan a panawen. Isu akagiddan ti bisperas day di a Paskwa, nagkidawak iti pamakawan iti aginak. Banag asaan damet nga impaidam. Aklunak amarigatan ak ididamo, ngam kinabaelak, gapu matlaangan iti panangigiya, ken panangipatag kanyak dagiti aginak. Iso amanipod mat idin, saan dan ang nagkonsumisyon kanyak. Nang runa pa'y taing kagumaakon nga impaay ti amin akasapulan da. Iti panaglabas ti panawen, naamiris ko pa'y manang. Naimimnas gayam tirik na, no ipaayam iti pagsayaatan ti pamilyam, ngem ti paspasakitam ida. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Carpio. Pagayam a Carpio, makapangaryat tinaalas nga aramid mo ididamo. Ngam iti maudi apaset ti surat mo, dinayaw ka iti panagbaliw mo. Kandayawak matlaang dagiti aginam, gapu iti panangyat nagda iti pammakawanda para ken ka. Karaman ngamin dagita iti pudno aka ipapanan ti Paskwa, panagbaliw ken panagpipinnakawan. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayem, ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Cristel at taga Sambales. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamot ten dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti padas ama ipatpatangatang. Maisaak nga avid listener ti YouTube channel yumanang. Agraman ti amak akad kadwak dito'y balaymi. Cristel Latan ti iyawag mo kanyak. Taga Sambales kami, ngam Pangasinan ti puon mi. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak, bareng mapagasatan met a mapili a maidrama, nang runa ita a panawen. Tatipadas ko ket napasamak iti panawen ti Paskwa. Dua kami nga agkabsat, ngam ni manong ko ket adda iti balasiw taaw, tatinulungan ti kabsat ni nanang. May sa asigod amang ngalap ti amak, idi saan pa'y anaka-abroad ni manong ko. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay, Manang Emmy. Imawag ka din ni Manong? Anya iti madamag? Saan pa'y mat nga imawag anak kao? Ama ka no makumikom iti trabaho na, iso adi na pa'y lama isa parte umawag. Excited ako na makaamo, no makaawid mo't laang ni Manong o may agpaskwa diti Pilipinas, tatang. Mano atawon mo't aditay nakadun na no kasta Paskwa. Talaga kasta, Cristel. Tano agtrab-trabaho ka ijay abroad, saan na masigurado no kaano ang makaawid ka? Wen nga rod tatang. Naragsakak lata, tanatulungan daan ti anakapan iti pagilyan nga ayan da ita. Pudno da ita, Cristel. Dakkel ti na itulong jay ikityo kada kayaw. Nang runa iti panagadalyo, di na tayo binaybayan. Mabainda ngamin unay kan katatang. Gapo siguro iti inaramid kada kayo ni nanang, idiubing kami pa'y kan ni manong ko. Awan kanya kunday jay anak. Basta naragsaklakit di jay inayo iti simurutan na asabali a lalaki. Diyak
mo't mapilit nga agtali na dito inudinan kayat. Bilibak na rod kada kayo, tatang. Tadiyo pulos ginura ni nanang, iti panang gulib na kada kayo. Adamat basol ko, Cristel. Tajak mo't maipaay ti kalkalikaguman na panagbiag. Takasano kat may sak lamang ngalap. Apa gusto lang ti matmat gadak para iti kasapulan tayo. Saan arason day tatatang? Ngamin, saan mat anapatag ti na materyalan abanag? Ti importante, saan tayo anaglangan anangan? Hanggang saan akontento di inayo iti kastapa nagbiag. Iso kinay kayat nanti si Morot iti sabali. Tay makaipaikan kuana iti tartarigagayan na anam ay ti panagbiag. Hello, Rene, anak ko. Nasaya at taimawag ka. Pasensya kayo na Jack nakaawag at agos tatang. Inasikaso kami dagiti rumbang amay lipas ko dito at trabaho sakbay nga agawid ak dita Pilipinas. Agpaiso anak ko? Makaawid ka itaapas kwa? Wan tatang, talagang ikagumakta agawid. Nakailiw kayo unayin ka ni ading ko. Ay na, katnusang kadamag na no imawag ka kanaon. Takayat na apon ka no makaawid ka matla ang wano saan. Talaga mailiw mo dun kanyak ni Cristel tatang. Ay klaunay anak ko. Aywan kayam, kumusta mat ni Antem? Nasayaat mo tatang. Dahil chay, enjoyin na mo dun at ikinasenyor na. Basta di mo liwayan ti kanayong agyaman iti pamilyada anak nang runa ka ni Antem. Di tayo maragpat ti kasasaad tayo ita no saan aga po iti tulong nga impaida. Wan tatang, kanayin nga ikarkararag ko, asapay la ko mata umatidlog pa iti biyagda. Tapno masupapakak matagiti tulong da kada tayo. Wan anak ko, manmanon ti kas kadakwada. Saan da makalipat iti nagkapwanda. Kun saan da naimot at tumulong iti pada da ataaw. Putno tin bagayo tatang. Sige nga rodan tatang. Di kayagdanan, tadaak to dita sakbay ti Paskwa. Ay wun anak ko, namnamaan biday ta. Kat agan anat ka akanayon kumusta naklaengan kada Antem? Nagpress ko matinti angin dito parke, sis. Naimpaglangan ata na panunot naman ti umayag pa share ditoy. When tap na makarelax tamat sagpaminsan. Ay, makarelax ko na. Ngam nagunagmatisan na ay mo. Kasla ibagpaklay mo matinti sa ngalubungan. Junie. Hey, excuse me. Anya, Johnny? Jane. Jane, kunak ko ma. Pasensya kan. Abay, sis. Anya mo ti pampanunutam. Danda nila nga rodan ti Paskwa. Rumban ko mang agragsak tayo manan. Day tangarod kat. Umadanin ti Paskwa. Iso kastoy manan ti riknak. Ha? Apay? Amom, tunggal dumtang ti Paskwa. Kanayon ang malagip ko ni nanang ko. Ar-ara paapak mo't di kompleto kami kuma, no dumtang day tanga aldaw. Kasano ang mapasamak day ta? Timot ko na masimurutan iti sa bali alalaki ni nanang mo. Sigurado, naragsak itan, iti sa di naman nga ayan na. Sapay ko matakas tangagpay so, sis. Uray ubingak pa idi pinanawan na kami. Mailiwak latakan kwa na.
Ay, sa bagay. Sana basta mapunas day tarik na. Kumusta nga tamot ta ni Nanang? Adda nga ta anak dan iti lalaki asimurutan na. Kasano nga tamot tan ti biyagda? Ala, naimbag man, tama panunot mulat ta dagit abanag, kalpasan na pinanawan na kayo? Nasakit at talaga ti inaramid na. Takinabaalan na kami a pinanawan para iti bukod na pagragsakan. Naimbaglaangan tada ni tatang anang tartarabay kada kami. Iti laksid ti inaramid ni Nanang kenkwana. Damagik man lang kan kasis. Kahit mo pala makita dya inam, no bilang? Kasanumat ka nga dya, ma'am. Awan problema ka ni tatang, sis. Tadi na kami insuro agumura ka ni Nanang, manipod idi ubing kami. Ni manong ko ti pampanunutek. Talaga at tumukno sa dilangit tigura na iti inami. Iso nga'y papay na amin nakasapulan mi, kan amin na pagragsakan ni tatang. Tapno mamin pinsanan ang malipatan ni tatang ni Nanang ko. Ay, nagasat kayo. Tadaan mayo na kasingsingpet. Di na kayo pulos binaybayan, sis. Wen Jane, iso nga ipatpatag mi unay kan ni manong ko ti amami. Nasaya at tasimangpat kan Cristel, anak. Apay anarabian ka. Pasensya kayong tatang. Adami na pananmi ka ni Jane agayam ko. Kasta aya. Ay wan, ada na pintas ada mag-anak ko. Anya day tatang? Imawag ni Manong mo kat impakaam mo na nga agawid ka no dito'y Pilipinas ta dito'y nga ag-Christmas. Ha? Agpaiso tatang? Ay na, agyaman ak ta makaawid mo't laangan. Huwag nga ron anak ko. Kompleto tayo nga aga-ama inton Paskwa. Mas kompleto tayo kuma. Noada ni Nanang. Cristel, anak ko. Nabayagan a panawan nga awan damag tayo maipapanit siya inayaw. Kan sigurado ana nagsakan day jay. Iti din na ti lalaki asimurutan na. Awan to nga ti gondaway ang makita tayo pa'y ni Nanang, tatang. Jak masungbatang day ta sa lunsod mo, anak. Basta ikararag tayo. Asapay kumata na saya at isasaadan dya inayaw no sa dino man ti ayan na ita. Nalabit aga po iti kinakurapay, iso anaaramid ni Nanang ko aguliban ti amak manang Emmy. Pudno nga ubingak pay idi, ngam na imatangak ti saem anarik na ti amak. Tauray siyak, nagsakit mo't tinakam ko, idi simurot ni Nanang iti sabali. Ngam iti laksid ti pan nakapasakit idi ti amak, di na kami binaybayan. Kat nagpursigilat ta, iti likudan ti kinarigat ti panagbiag mi. Naimbaglaangan manang, taadda kabsat ni Nanang anang tulong kada kami, nang runa iti panagadalmi kan ni manong ko. Mabain ngamin ti dakdakamatak nga ikit ko iti amak, gapu iti inaramid ti kabsat na.
Isu tinang paadal kada kami, aging ga iti nakaturpos ni manong ko. Sana matla tinulungan ang makapan iti pagilian nga ayan na. Dayjay matan ti gundaway a nakalungaw kami, iti napalalo a kinarigat. Iti na minsan nga ipapan ko iti balay ti gayem ko. Ay na, naimbag tayo may ka dito balay, sis. Tapno da ka sarsarita. Apay aya, kaslada pa kariribo ka ma. Kasano? At daing padamag ti katrabaho may papanditi may sa kano abaket, anasarakan tayo ti sirok ti rangtay. Ijay ka nung agnanaad. Kat masakit ka no, iso nga yung panday ti ospital. Oh, anya ti pa kainaigan day tayo ti mapaspasamakan ka. Awan nga ti makamamu iti day di abaket, iti lugar ang nakaalaan da kang kuwana. Agdamdamag da, no adadagit agsapsapul iti kakabagyan da mapukpukaw. Ha? Amumutin, analok ng ti pusok. Kanalakaaklaan nga maas asyan nang runa kadagiti kakastabanag. Iso akas na nagmadi, tiriknak, gapoy ti na istorya kanyak di katrabahuak. Sis, mabalin ka di ako yung ganak? Ha? Sa dino sis? Ejay mall? Ipasyar na tapno sumaya tiriknak? Ay gay, makitiday ta. Saan ta nga pa siya? Ha? Agpakuyog ako maamapan iti ospital nga ayan ti istorya abakat. Anya? Mapantay jay? Sis, imbagak lang nga rodan, anak kapoy tiriknak, may papaniti kakastabanag. Ita, kayot makuyugan ka amapan ijay? Kan may sana diti lugar tayo ayan ibagbagak ka. Iti ka ba nga ibang alugar da jay? Pangaasim sis, di na ko mapaayan. Talaga akayat ko ang makita di ibagbagam abakat, anasarakan ti katrabahuam. Ay na, sis. Angot pa lang dito ospital kat kasladad na kumapoy dagiti tumeng ko. Kasato pa yan. No, data ni ti mismo nga ayan ti ibagbagakin ka abaket. Pasensya ka, sis. Ay, dahil tanjim bagatin nurse ang nagdamagan ta. At dahil ti bakit? Kasta nakaturog mat. Asit ganta ka di, wano agsublitan tulaan yan. Asit ganta sis, pangasim. Ay. Asit ganta, nga uray, kasla, jak may adang dagiti saka, kiti pa nagriknak. Anya? Apa namin ayang nga interesado ka launay. Basta, alan, asit gantan, pangasim. Okay, may kangarodan. Paging Dr. Dizon, please proceed to emergency. Aday ta. Adatan dito mismo nga ayan ti bakit. Ay na, nakakaasit tila nga na nakaturog. Kasla malunag ti pusok, gapoy tinalaos ka asik kang kuhan na. Diyos ko. Sis, apa yan? Apa nga agluluha ka matan? Paging Dr. Dizon, please proceed to emergency room. Dr. Dizon. Iso na ito tiinak. Ano yan? Jane, iso na ito ni Nana.
Ay, Diyos ko. Anya, tinapasamak ko, ana. Aba yan, nagbalin mo ito, nagaslagpalpalamat ilang, ana. Oh, Diyos ko. Allah, sis. Diyakin pag-arop. Ay, gayam. Itala malagip ko. Naistorya mo kanya ti may papaniti. Ay, sis, sorry. Diyak na panunot adagos ti may papaniti inam. Ipasensya ak naklakuman. Iti nagbalin na jar ko, ha? Awat di basal mo, Jen. Awat di rin pagay kintawa may di pamakawan. Sis, ang yang iti plano mita. Nas ka na maamuan ni tatang nito eh. Agawin ak sa'y nagsukunan ni tatang. Masapal lang agsubli kami matlang dito ospital. Masapal lang maamuan di amak na ito eh. Apay anarabian ka, anak. Kung nakman no napankalain iti balay ti kayimaw. Pasensya kayong tatang. Pudno anapanak iti balay ti gayem ko. Narabyan kami. Naggapo kami iti ospital iti kabangibang a lugar. Ospital? Lay, ano ti inaramid yu ijay? Asino ti na ospital, anak? Ni Nanang, tatang. Nasaraka ko ni Nanang. Anya? Kasano anapasamak dayta, Cristel? Sigurado ka, ani Nanang mo tinakita mo, anak ko? Huwag, tatang. Sigurado ak. Diyak masungbato na noon niya apay dagiti saludsudan nyo. Nagawi daktap na umay ko ipadamag kada kayo. Kan tap na sukunan kayo. Takayat ko nga agsubli tayo iti ospital iji kabang ibang nga ili. Nga ayan ita ni Nanang. Cristel, anak. Pangaasiyo, tatang. Saan tayo nga agtaktakpay? Mapan tayo itamat laeng. Diyos ko, di Nanang mo nga agpaiso daytoy, Cristel. Tatang. Nga maapay akas na tilangana. Anya tinapasamak kan kwa na. Maamuan tayo. Apaman ang makariing, tatang. Idi pa'y kalman nga awan puot na ko na ti doktor. Nakapsot ka noonay ti bagina. Kasla saan anang nangan iti sumagmamano nga aldaw. Ay, anyan da ito yan napasamak iti inayaw. Oo na yan. Sa dino ti ayan ko. Ata ka dito yung ospital, ason. Lauro? When? Siyak nga rod, ason. Siyak mo't na ito'y Nanang. Ni Cristel. Cristel? Anak? Apay nga adak dito ospital. Kasano anaamuan nyo nga adak dito eh? Ason, nakami ti rumbang nga agdamag. Anya tinapasamakan ka. Apay nga iti sirok tirang tayo ti pagnanaedam. Impagarup mino,
No napintasan ti biyag mo itilala. Pakawan anak, Lauro. Nabayagan na nagsina kami. Ngamjak nagsubsubli kada kayo. Gapoy tinakaro abain ko. Gapoy ti panangpanaw ko kada kayo. Kunak na nasaya atan ti biyagyo, nanang. Anak, manipod nagsina kami. Nagkatang-katang akon. Kumporme a lugar tinapnapanak. Aging gay di akon makatagad para itibagik. Nagdesisyon ak nga agsubli ditoy. Ngabsaan nga iti mismo a lugar tayo. Nanang. Ason. Nalapit aday titidusak. Gapo iti inaramid ko kada kayo. Nagpapawiyak ti amin. Amo ka sa andak ang mapakawan. Gapo iti naramid ko kada kayo. Di ka kumagsa ulit ikas na, nanang. Ipagpatagda ka. Hosto ni Cristel. Napatag ka kada kami, Ason. Isungak pa imbak ka. Tayawid na ka ni Jebalay. Anya, kasanod tinaw ng anak ta. Amo ka nalaos tikura na kanya. Katinak to pulos mapakawan. Saan ko man aday tati panunutam, Ason? Basta agpapigsakan. Taagawid tayon ton, Jebalay. Hello, Rene, anak ko. Naimbag ta nakaawag ka manayin. Umawawag at tinikalman tatang. Ngam di mo sungsungbatan ti awag ko. Apa yan? Anyat mapaspasamak dita. Kuha, anak. Napan kami ngamin nakitsinday ti Adem. Iso ajak na sungbatan ti awag mo. Kasta ka di tatang? Tatang, agawid akon makalawas sakbay ti Paskwa. Magagaran ako unay na makakita kada kayo ni ading ko. Uray da kami iti Adem, Barok. Talaga nga urayan mi ti panagawid mo. Ken, adan to sorpresa mi ken ka, anak ko. Ni, anya dita sorpresa, tatang? Di kad pa'y saanan a sorpresa no ibagak itan, Renay. Talaga na isang kayo iti sorpresa, tatang. O sige nga, Rod. Orayin niyo ti sasangput ko. Uwan, anak ko. Agandad ka iti biyahem. Nga agdwa-dwamot ni tatang manang Emmy. Tapodnukat nga rod ang nalaos tigura ni manong ko iti inami. Uray ti inak, ammo na dayta. Iso adi na kayat ti agsubli iti balay mi. Ngam uray agkadkad amayawid iti balay mi, awan tinaaramidan na. Talaga nga ingkagumaan mi amayawid iti balay. Ditan anaamuan mi tinagbalin akasasaad na, sipod pinanawan na kami. Nakakaasigayam ti inak iti sidong ti lalaki asimmurutan na, iso nga ingkadeng na tinakisina. Ngam dinan ginandat tinagsubli kada kami, gapo itinalaos abain na. Diyak amumanang ngam napukaw amin agurak iti inak, apaman anakitak. Kat amok akastamot tinarik na ti amak.
Pinakawan mi ni Nanang. Ngam ti parikot mi, kat ti umadanin a panagbakasyon ni Manong ko arine, manipod balasiw taaw. Napalalo ngamin tigura na iti inami, kat saan mi nga ammo, no anya ti agbalin a reaksyon na, apaman a makita na ni Nanang, ijay balay mi. Danin sumangpat ni Rene manipod balasiw taaw ason. Ijaya nagtrabaho, apaman ang nakagraduar, ta inalan ni kabagis mo ijay. Dakil ti utang mi ana imbag anakam kan ni kabagis mo. Tano saan nagapo iti tulong na, nalabit asaan ang nakapagtuloy ang nagadal dagiti anak ta. Pakawanan na, Clauro. Saan ko maanagbalin ang miserable ti biyagyo nga aga-ama no addaak nga inada iti sidong niyo. Pagbababawyak ti inaramid ko, katagyaman ak tanapakawandak. Ason. Amok akaguran ak unay ni Rene, katjak mapabasol ti anak ta. Aklunak anyaman ti agbalin a desisyon na, apaman a makita nak dito'y balay. Amok ang maawatan tumutlaang ni Rene ti amin. Ipaayan talaang iti umno a panawan. Numunakit ni kabagis mo ti imbilang na nga ina, manipod pinanawan na kami. Kasla, jak kabailan ti agpakita ken kuana. Mabainak unay iti inauna nga anak ta. Ason, jak insuro dagiti anak ta agumuraken ka, anyaman ti nagpasulam. Tati kayat ko, raaman da kalat ta, gaputa si kaket nga rod ti inada. Saan tayo a kontrolado ti rikna ken panunot ni Rene? Dupay kasta, ikarkararag ko asapay ko ma. Tama pakawanak nga agpayso ti anak ta. Tatang, adakon. Ay na, nasayaat mo tadakan anak ko. Manong, agyaman ak ta simmangpot kan. Adi. Mailiwa ka talaga kan ka. Ay, Cristel, paunagumpay ni Manong mutap no makainan na. Nawati-wat ti biyahe na, iso nga ang mukha na banawg. Umunag ka, Manong. Agyaman na kading. Ala rin agi na nakapay anak, tayo nakisagaan na di makan, ang mukha mabisin kan. Talaga, Tatang, dagitimit lang ka di paborito kasi dahin tinaisagana, Tatang? Wen, anak ko. Cristel, agsarsarita kayo pa ilaan ka ni Manong mo, tayo nakagidasaray. Nabsuga ka talaga, Tatang. Nagimas nagitin sa gana yung amakan. Agpayso, Manong.
Talagang amoy dagiti paborito ka makan tunggal agawid ak dito Pilipinas Talagang specialty na isagana. Ta special mo tinagluto, anak ko. Talaga nalaing kayo nagluto, tatang. Saan ani tatang tinagluto, Manong? Ha? Sino? Sika, Cristel? Manong, Anak ko. Di sorpresa mi nga imbagakan ka, tinagluto ka dagita. Ha? Sino, tatang? Di nasayaan. Umay ka, anak ko. Tapno makita mo sino ti ibagbagak sorpresa. Anya aramidan day bakit diti balay tayo? Anak. Anak? Mangmangag mo ka diti bagbagam? Anak? Adaya anak mo? Awanin, manipod pinanawan na kami. Rede, anak. Pangaasin. May anak lang, tatang. Nagpuskol mo tentero pa man nagsubli dito Kalpasan ti panang panaw mo kada kami itinaunday a panawan. Gapot ang mayatan ti biyag mi, isa nagsubli ka maten. Tapno mairaman ka iti tartari gagayam a kinarang ay ti biyag. Nga iso ti saan a naipaaikan ka iti ni tatang, isa asimurot ka iti sabali a lalaki. Manong, saan kumamot ang kasta ti panagsasaong ka ni Nanang? Apay, Cristel. Nalipatan mo ti amin nga inaramid day tabakat. Nalipatan yun ti pananggulib na kada kayo, ha, tatang? Iso nga imanugot kayo ang nagsubli ditoy. Anak ko, inamlat tati inayo. Ina? Apay, nagpakainaya kada kami kani ading ko. Bilibak nga rudkin ka, bakit? Agasam? Kinabailam a pinanawan dagita anak mo? Ti pamilyam, para lang iti bukod mapagregsakan? Kat ita, nagsubli ka akaslawan anyaman ti amin nga inararamid mo? Aklo nag-aamin nga ibagbagam anak ko. Amo ka sana rumba nga mapakawat tinagpasulak kada kayo nga agapa. Nasaya at matam mo. Iso ano kayat mong agtalay na idaan na talina ay dahi ti a pamilya? Pumanaw ka. Saan da ka kasapulan? Kinabailan mi tinagbiag nga awan ka. Naimbag pa di kabsat mo. Ta iso tinangisandikan ka. Iso titimakdarapan na kainami manipod pinanawan na kami. Katamam no apay. Gapo ta mabain unay kan ni tatang, gapo iti inaramid mo. Ngamsi ka, awan apulos pabain mo. Hoston Rene, saan kumamot akasta? Pakawanan dak tatang. Ngam nasakit para kanyak ti inaramid na kata kayo. Da kayo ti erikrik na tatang. Amok ti panagsagabayo manipod pinanawan na tayo. Isong aron nga inaramid ko ti amin. Tapno maipaay ko ti kasapulan nyo. Ipatpatag kayo unay tatang. Kat kabailak ti agsakripisyo tapno masubadak ti sakripisyo yung kada kami agkabsat. Manong, kaya't bilaan ka ni tatang ang mabukal manan ti pamilya tayo. Isa pinakawan mi ni Nanang. Kan marik namin ang nagbabawian ng ti amin. Pasensya kan, Cristel, ading ko. Pumanawak pa ilaan. Kat sa anak nga agsubli dito'y balay. Aging ka nga addaday taabakit dito'y pagtaingan tayo.
Awanandak, gapo kanyak, nariribok manen tinatalinaay apa nagbiagyo nga agama. Ti kaagsaw iti kastaason. Maawatak ni Rene, no apay anaisawang nadagijay. Gampat siya ka makaamiris matlaang ti anak ta. Agpaiso ti ko na ni tatang, nanang. Saan ada ka sa tao ni Manong? Ikan tayo ko maitinananay a panawon a makapagpanunot. Mamati ak apagbabawyan na matlaang ti amin a naisawang nakada kayo. Pudno dayta. Kabaalak nga ibturan amin nga isawang na kanya kanak ko. Nagbasulak, isarumbang laang nga agikaroak. Katsapay ko ma, tadumtang tumatlaang ti panawan a mapakawanak ni Manong mo. Di tay mapukawan iti namnama ason. Ni Apo Diyos tupay kat mamakawan. Datayon tulakit di na pinarswa na laeng. Kan maysa, sikati inada. Katamok nga iti kaunggan ni Rene. At dapay laeng nakatalimang apamatag na para kan kakasinana. Kan maysa, nagawid ni Rene tapno dito nga agselebrar iti Paskwa. Iso apat siya maamiris na tipod no akaipapanan ti Paskwa. Pudno day tananang. Ada kami dito'y kanitatang. Saan da kayo abaybayan? Tulungan da kayo amangkid daw iti pamakawan ni Manong Rene. Tuya balay, tay na turong. Tumangan ti Rabii. Dandanin ti panakayanak ni Apo Jesus, nanang. Tatang, manula a minutosan, Noche Buenan. Naisagana tayo matundag iti makan a pagsasangwan tayo. Uwan, anak ko. Ason, saan ka kumaanaliday? Rumbang agragsak ka, takalpasan tinaunday a panawan. At to'y tayo amang sarabo iti panakayanak ti Mesyas. Lauro. Sa bagay, maawatak ti marikriknam. Amok na niya ti pampanunutem. Ngam saan na tayo abaybay anti Diyos. Amok adumtang matlang ti kundaway ama kompleto ti pamilya tayo. Sapay la ko malauro. Katulitak ti agkid daw iti pamakawan kada kayo. Tatang, nanang, adda ka na ni Manong dita paraangan. Agpaiso anak, apay nga rin na di pa ila sumrek dito'y balay. Kunana dito'y text na amabain ka nung nga umunag. Gapo iti naaramid na. Anya, mabit lang. Lauro, babalin ka di. Ipalubos mo asya kung tirumwar ang makisarita ka ni Rene. Ason. Pag-aasim, Lauro. Umanugot ka kuma. Apay kit din asaan. Sige, Ason. Orayin da kayo laangan ka ni Cristel dito. Ngem tumakder ka, tawatem tait den danana. No basit ketag panayon ka. Rene. Ha? Pag-aasim tadanggan na kumapay. Kalpasan na. Raamag ti anyaman na pangandang mo. Kat ikarik, di nakton makita iti kaanuman. Kas itinakunakon kan ka. Amok asaan ang mapakawan tinaramid ko. Di pa nangabando na kada kayo. Kapulaang itibukod ko nga interes.
Kat kayat ko laang amamuam. Dahil di apa ng panaw ko kada kayo. Kat isumot tan tinangrugyan ti Kalbaryo. Tilangit nga impagarup ko ang magunod ko idi madayuak. Tiyak pulos na rin na. Agsipon taday di matlaang ang kanito. Ang nagrugyan nagbanin nga impyerno ti panagbiag ko. Mamati ka man wano saan. Pinanggap ko nga ornusan ti malikog anaramid ko. Ngam na unaan ako ni ti maihid. Mano a Paskwa tinaglamas. Nga inararapaam ko ang makatanda kayong anak ko. Nga maawan kilat ko. Isakin ay kayat kung tinagbalwalang. Hindi pinanawak tinalaki anang sulisong kanyak. Itinapinta sa panagbiag. Agapuan na doapay ang pinanawad kayo nga anak ko. Manipo didin. Awan at tingkar kararag ko. Kadkinit-kintaw ko ititunggal Paskwa. Ngunit ang balin anasayaan. Di pa nagbiag yung aga-apa. Intulok ko na alamutan nagtilintay. Kansaam di pa nagmaymaysa. Ang sipon na amok at ita talaga di kaibatugan di nagpasulang. Saan ko ang nagayatan di pa nakasara kanyak di anim? Pakawanan na anak ko. Ala, sumrakan di tabalay. Tapno makapagdadan na kayo matlaang ang mag-celebrar iti Paskwa. Talaga kadi, amay turod na kami ang panawan manan. Nanang. Pakawanan na. Pagkawanan na kamat nanag. Pagkawanan na. Rene, anak ko, agyamanak, dahil tuyen ti kararagsakan a Paskwa para kanyak. Tatang, Manong Rene, agyamanak. awan na nyaman na ading ko. Tatang, takinapod no na. Damo pa ila nakitak ni nanang idisimbang petak. Kayat ko ni arakupan. Nga marimimbaw lang amin ti sakit tinakam ko gapoy tinapasamak. Ulit ang kidaw. Gusto nanang, awanin ti rumbang ay kidawan niya di pamakawan. Lipatin tayo tinapalabas. Ket mangrugi ita, mga barwanan tayon. Agyaman anak ko. Naragsak ka Paskwa. Naragsak a Paskwa kada tayo amin. Naragsak a Paskwa. Ang pag-ibig naghahari.
Tagainap kinapasamak manang Emmy. Iti kaaldawan ti pannakayanak ti Mesyas, nabukal manen tinarakrak a pamilyami. Kasta unay aragsak mi nang runa ni tatang. Agyamanak iti Diyos, tadinangag na ti kararag ko. Agingga iti baro atawan, nagdadan na kami anang selebrar. Kat kalpasan ti sumagmamano alawas, nagsublin ni Manong Rene iti balasiw taaw, nga adda isem iti rupa na. Pudno tay kunada, nga amin adawatan tayo iti Diyos, kat ipaay na iti umno a panawen. Awanan ti dawatek pay manang, taimpaayan ti Diyos amin at tartarigagayak. Daytoy ti padas ko manang, kat kayat kayo man pay akablaawan, itinaragsak a Paskwa, ken narangpaya a baro atawen. Toy pagayam mo, Cristel. Pagayam ko a Cristel, maragsakan takaw maudyanan na, nabukal manen tinabayag anarakrak a pamilyayo. Kat dayawan kayo nga agkabsat, agraman iti amayo. Tanayat nagyo ti pamakawan iti inayo, kat nagtalinaed ti respeto ken pammatagyo ken kuana. Sapay kumata ipaayan ti Diyos, ti atidog pay abiyag dagiti dadakkelyo. Tapno na naman nyo pay ti imnas, tinabukal manen a pamilyayo. Agnanayon ko mati parabor nga ipaay ti Diyos, iti pamilyayo. Kayat kayo man mat akablaawan, itinaragsak a Paskwa, ken nagasat abaro atawan tayo amin. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyaya. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris, kadagiti tugon, iti danal tibiyay.